Khai le Sia Do Than ka YouTube channel panin a kuamah peuh na khut uh hong len masa ing. I biakpa Pasian kiang panin ah i ngah theih ahi lungnopna, sinnopna thupha nang le na innkuan tungah i biakpa Pasian in hong tungsak ta hen. Lungkhamna, sinkhamna i tuahkhak thu le la a tuamtuam, i kim i pam pan, i gamvai tuam, i gamvai pan ahi zongin, i haksatna kimte panin i suahtak theih nadingin i biakpa Pasian in lampi hong honsak ta hen ci-in ah thupha kipia hang. Tuni-in ah Pasian thu i gen toto Piancilna sungah i gen toto Piancil lian 19na khat, tua khat gen beh ni. Piancil a lian 19na sungah i kigen nop thu in ah bang hiam cih leh, Pasian in Lot-te innkuan, Lot-te tenna Sodom le Gomorrah khua thu ahi hi. I neu tung pan i theihsasa thu hi a, ahi zongin tuate pen sim kikin ngaihsun kik leng, tu hun ciangin ah zong tua bangmah kikalsuan pian le kilawm a, Pasian in i nuntakna sungah hih bangin i gamtat leh Pasian in thu hong khen mahmah ding hi cih i phawk theih ding kisam hi. Piancil a lian 19na i sim ciangin Lot-te innkuan tangthu kimu a, amau i tenna Sodom le Gomorrah khua zong kimu thei hi. Hih lai mun sungah khua pen khualian hi-in, khuapi hi-in, ut bangbangin gamtatna mun, nu le pa, nu le nu ahi zongin, pa le pa ahi zongin, gamtatna mun, thangtatna mun, paktatna mun khat zong ahihna kimu thei hi. Tua bang a om ciangin Pasian in tua pen kihhuai sa lua mahmah ahih manin vantung panin mei tawh a haltum khua hi cih kimu thei hi. Pasian in nu le nu, pa le pa omkhopna, omkhop nopna lungsim, omkhop theihna, mawh kisak theih lohna pen Pasian in zadah mahmah le mudah mahmah in kih mahmah hi cih i phawk ding kisam hi. Tu hun ciangin ah zong nu le nu, pa le pa om thang mahmah in LGBTQ cih bangin ah in tuate hong lang mahmah in tuate i hih theihna, right a ngah theih nadingun a ut ut uh leh a kiten gentehna in tu laitak bangin a minthang mahmah hi. Nu le nu, pa le pa kiten theihna, ei tapidaw innkuan, tapidaw sung mahmah zong a kisang, a sang zo, a kiphamawh a sase lo mi pawlkhat om hi cih i phawk ding kisam hi. Hih bang a om ciangin Pasian in mudah mahmah a, Pasian in ni khat ni ciangin zong pawlpi susia veve kha ding hi cih kimu thei hi. Pawlpi bek hi lo, leitungah mun tuamtuamte ah nu le nu, pa le pa zong omkhop theihnate phamawh kisam het lo. A diakdiakin ei Kawlgam bang ahih leh, nidangin ko neu lai ciangciang khawng bang ahih leh, hih a keute, a chauhte ahih leh, pawtenin om ngam loin limtakin ah amau le amau a omna mun khat uah a om khinkhian hi a. Ahi zongin ah tu hun ciangin i mainstream media pite ahi, media pite nangawn in tuate thu dongin interview khawng ahi zongin tuate peuh lamto in mun pia uh ahihna video kimu thei hi. Kawlgam a media lian pipite channel-te i et ciangin kimu thei hi. Amau i kampau khawng peuh kicingin, amau i gamtat ziate peuh ki-interview in amaute in mun tampi hong ngah ta hi cih kimukhia hi. Tua bek tham loin ei Kawlgam bang ahih leh nu le nu, pa le pa kiten cih khawng i ngeina in a sang hi lo a, a kisang thei lo ngeina kip khat tawh a ki-om khang kum zalom tampi tak bang a ki-om ahi hi. Ahi zongin hih 21 century i tun ciangin tuate damdam in ah kikhel le kilawm hi. Ei Kawlgam sungah majority ahi Kawlte bangin tua bang sangin nu le nu kingaihnate khawng phamawhsa se loin mainstream media te ah kikhah om a, pa le pa kizopnate khawng zong kicikzek se loin tua bangin mainstream media te sungah zong kikoih leuleu hi. Tua bang om ciangin i gam sungah kisiatna a tun nading hong lak kholkhol tawh kibang ka sa hi. Amau zong amau i biakna tawh kituakin hihte hoihsa lo ding uh a, ahi zongin a kham zo lo leitung hun, leitung huih nun tawh, leitung huih nun zia hangin ah a kikham zo lo tawh kibang hi. Hihte kawmkalah ei thu-um mi tampi takte zong tua bang huzapna sungah zong a om kha zong ki-om thei ding hi. Tuate kawmkal sungah ei tapidawte in limtakin Pasian kammal sungah bangci a hihte pen va simmawh kei dingin, va pampai kei dingin, va nenniam kei ding cih ahi kei hi. Amau hihna pen Pasian in ama minthan nadingin tua bangin a piangsak ahihna le amau innkuan sungah ahi zongin a kitangsam na khat hangin ah amau i nuntakna tua bangin a om kha uh ahihna i theihsak ding thupi mahmah hi. Ei innkuan sungah zong tua bang a om khak le zong, ei tapidaw innkuan sung ahi zongin, ei mimal innkuan sung mahmah zong a om khak le zong, Lai Siangtho tawh kituakin limtakin i gen ding ahi hi. I deihna bulpi in ah bang hiam cih leh Pasian in nu le nu, pa le pa omkhopna mudah mahmah in kihhuaisa mahmah ahih manin mei tawh altumin siansuah hi cih i phawk ding i kideihsakna ahi hi. Leitung hih mailam ciang zong i gen tohtoh ding ahi. Paikhiatna i sim ciangin ah ahi zongin Pasian in Israel mite a ciamna gam ahi Kanaan gam zong bang hangin a mite uh, tua tenga om mite Pasian in a vekpi a naupang ahi zongin ah a ganhingte nangawn un a vat maimang dingin ah na sawl mawk hiam cih i kan le i sim ciangin a hangin hih nu le nu, pa le pa omna, tate khawng a Pasian a biakna, ganhing tawh mawhna, numei le ganhing mawhna, pasal le ganhing mawhna cih bangin ah tua bangte tawh gamta nian uh a ut bang un ah gamta uh ahih manin ah aman a na siansuah a, Israel mite kiangah vat maimang unla, a si a hing khat zong omsak kei un ci-in ah thu a piak na hi gige hi. I tuni-in ah i gen nop thu in ah bang hiam cih leh Pasian in hih ei a dingin ah i theihtheih nadingin Lai Siangtho sungah Pasian in hong koihsak hi cih i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah tu ei thu-um tapidawte na hih leh i Lai Siangtho simin tua i Lai Siangtho sungah a om thute pilna la-in tua i Lai Siangtho sungah Pasian i hong gen thute khahsuah loin i kim i pam ah om mite i hih theih zah in ah thu i gen ding, i theihsak ding ahi hi. Tua ciangin ah a nihna hih bang thute i muh ciangin Pasian in i gam i lei i nuntaknate hong puahpha ding hi, hong sawpsiang ding hi, hong bawlpha ding hi, hun nai mahmah ta hi. Pasian in ama i thukhenna nite a naihna hong lahna hi ci-in ah Pasian i thu sungah i zungkhak ding deih i hih manin ah tua a kigen i hi hi. I biakpa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen.